Shalom saudara terkasih, mari kita belajar bernyanyi dari buku ini nomor 761, Mertua Naporsea. Kita mulai solmisasi. Sol mi re do la sol fa mi sol do si do re sol fa re do si la sol mi do si do re sol la si la sol. Sol, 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 la, si, do, do, re, mi, re, do, si, la, sol, do, mi, fa, sol, fa, mi, re, do. Kita masuk ke kata-katanya, liriknya. Mertua Naporsea nahot dituhani bolong hol soni roha daon nang biari holak siana jahat donok do Tuhani di akana Porsea nati nobus nai. Ayat 2. Ma porus dodak danak tunatoras nai ditiki parmaraan siha biarani ma porus tutuhata dona porseai hatana isi jata di paralowani. Demikian nyanyian kita. Semoga bermanfaat. Tuhan Yesus memberkati kita semuanya. Amin.